حجي. Вай шина меттала эчалой ла даяна. До, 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 ма дуьхьал бел дом хуалара. Салам алейкум. А, о, дол дом, да? Тун хуалара, вон. Паркан дехьара дом, да? Чу, о. Ба, ба. Ба. Вот я, вот, вот, вот. Бу, сказал, он точно. Алло. Дом, да, он метр, Меш дуьхьал дерг, с левой стороны дол дом, да, до гуш дерг, справа ду. Паник яккхийта. Анзар, фу, хеш вой со? Вай, ва, вежи, с аккаунт чо галдел. Хьуна, Абрек, со хеш вой? Хеш ву, со хезион. Хьуна хеза. Со хезион. Сун сох чо гуш ма вац, хез, хез, Абрек. А, хези. ХӀинц хьо вистхилла гуш вар суна, хӀин гуш вац. Вендетта аьлларг хьалаьлли? А, гуш вац чо. Валлахь, хӀара галдаьлла ду сан аккаунт. Маршалла ду шуьга, Аллахьан кхел яраш. Анзар, хеш ву, гуш вац. Хези, хези. ЧӀогӀа галдаьлла сан аккаунт. Хези, хези, хези. Амин, хьо мохчуьра третий не гон, Абрек, луьш хеш. Муха? Маршалла ду шуьга. Марша вогӀу. Леле, маршалла хила. Хаза хеза гуш дац суна. И дада сурт дӀа ца хӀуьтту, гуш яц цу фоне. Дика дац и гуш ца хилар. Дела, ду хьо ма дага деза. Меньше видишь, крепче спишь. А юха аьлларг ала хьалхо. Меньше видишь, крепче спишь, бара. Цунна хьалха элира, Аллахо кхел яраш бохуш. А, Аллахо кхел яраш, хьан, херш дуй шу бара сан. Делахь, со аккаунтан хӀун гӀуллакх еш хила? Не, цунна бехк бац, ша TikTok йора, сийна ца яьлла. Ара, ма кхуьйсу со, батал ловшучайна. И до, и йоӀиг хаьттинера ас, и ша зударш баш нахе салам луш хуьлу аьлла, ша уважение луш ду боху. Делахь, 33 года, суна-м ца хезира нохчийн йоӀачунна цӀа зударш баш нахе салам луш, я зударш вовше салам луш. ХӀинца мода делира хӀара. Венде, тхьа цӀе хӀун ю? Буту. А? Буту. Бутуй? А, хьажал, цхьа ши шо хьалха ду, кхо шо хьалха ду, ас и вопрос поднять динчайна. Со къарван гӀиртира, но со-м вара деш дуьйна дӀа. К примеру, ас бах иштта, хьо хьайн ураме гӀолла хуьлийла хьо, городе гӀолла хуьлийла хьо, хьан вогӀуш ву хьо, зударшка салам ло ахь тӀехь бохуш болу хьо, обычно хьо йогӀу, хьо воьду, вовшашчуьнга иштта. Алар вай. ХӀан-хӀа, суннат ду, суннат ду. Валлахь, цхьа керла болу молланаш къарвий-кх со. Ва суннатам дезаш ваъ яьлира ду далахь, и цу тӀе долу деза-кх вай даха. Делахь, цунам салам, гостевой чу хьалабовлуш, цхьаъ еа, де дика хила шу, дара суьйре дика хила шу аьлла. Вох, эстера хьалаьцна дара аса, Делахь, де дика хила, суьйре дика хила, хаза гӀиллакх дуй, суннаш лоьхуш ма дац и вай, божа стаг салам, я понимаю. Делахь, вай дайш-нанош ца лелийнарг дац, и леладар суна и уже цхьа муха вали, меттаза хета суна лично, суна противно ду. Делахь, нийса ду-кх. Суна цкъа сан нанас я боьрша наха салам луш ца хеза, я сан ненга боьрша наха салам луш ца хеза суна. Сан йишига луш ца хеза суна, сан йиша боьрша наха луш ца хеза суна, я тхо ненахоша, дехоша, я тунтахоша. Цкъа зударша, боьрша наха вовше, я зударша шаьш вовше саламаш луш хеза вац со сайн дахарехь. Бакъ ду хьуна. АллахӀ вочохь хуьлу уьш. Хуьлу вай магадо дера. Вай иша, ас хӀинца новкъа даьлла аьллера, иша, ас даим хаттар до, маца дуьйна доладелла ду олий. Маца цхьанне хаа а ца хаьа, маца дуьйна ду. Суна-м хаьа, и маца дуьйна ду. ХӀинца ду-кх. ХӀинца. Вай ца олу, иша, мало салам соьга. Ас хьа а ца оьцу йоӀагара салам, я дӀа а ца ло. Ас сайга делча, иша, мало соьга салам, де дика е, маршалла ду ала, ахь соьга салам дала оьшуш ма дац олу-кх ас. Ахь иштта вай алахьара цара лур ма дацара и. Цхьа гинийна цхьа шайла юкъаметтиг хурд яьккхина. Зуда, да, да, стаг воцуш, боккха хурд бу хӀара дӀабоьдуш берг, хӀума бакъдерг дийцалахь. Анзор, ван воьссира, вон гуш хӀума дац. А TikTok обновить йиний ахь, обновить еш яц я программа? Юха каждый раз обновить еш ма йоцу. Со доьгӀуш шо ма до, чохь волу хӀара хӀума хила дац суна цкъа. Жин даьлла те чу? TikTok чу жин долуш хуьлий те? Асет, юха лайкаш йоккхуш, Дела реза хуьлда хьуна, Асет. ХӀокхара суннат ду, иш гуна цхьаъ, шиъ, короче, хӀокхара дӀа тӀе борзе, короче, Ӏов, хӀун аьдинг, шу реза сен даций, хӀун аьдинг, деза дуй, къаьхьа дуй, олий. И цхьа Фатхьи бохуш вара-кх вайн цхьа хьехамаш бинарг, Нохчийчохь, дуьххьара тӀом дӀабаьлла. ШолгӀа тӀом. И мудак хилла, ши чай ялийна, яхкийла суьйлий, Ӏалан-Юьртан маьждиг чу а хӀоттийна. Вай Ӏадатехь Дела ма ву тӀаккха бохуш, нохчийн гарзанаш а ихкина, дӀаяхана, яхкийла суьйлий, дайша йоӀ ялийна хилла хӀара. Дела, хӀинца хиъна-кх, хӀинца дукха хан йоцуш хиъна ду-кх, дайша йоӀ хилла-кх цуьнгахь ерг. Стаг боьрша а вац, дайша йоӀ, и дагадеана, дӀахьожуш верг, ялийра-м ас дийца а ца дийца, вообще стаг яц. Мехча, шича бац хилла. Ну, просто представь, всю жизнь дайша йоӀ, йо, раз а стуннан. И муха хуьлу, со тӀехь хуьлу базар яц. Дайша стуннан муха йир ю? Суьйли хилла, кхин хилли? Хилла, да, суьйли махкахь, шен спокойно елла ю-кх и. ДӀа а йогӀун шен цигахь дуй, шен пенси а дууш. Как обычно, имам Шамил бо петух муха елара, Калуге дӀа а йогӀун шен пенси а дууш. Нохчашна имамат, шариӀат хӀоттош яра ша аьлла. Туьха нохчийн кӀентий тройное кольцо юкъа а бохкийтина, меллаша шен, короче, карети тӀе яьлла, хаьхкина дӀайогӀун шен семья а эцна. Калугехь 11 шарахь резиденцехь Ӏийна ю-кх и, усадьбехь царский. Это на сегодняшнем языке это резиденция. Это, Деле маршалла, маршалла хилча вайнаг. Иза иштта вайна хьаоьхуш, ша дин дуьйцу бохуш дац, короче, и гарзанаш а оьхуш. ТугӀа, короче, и къам цӀела а карчадой, дӀа а йоьду, дӀа, шайн паргӀат, короче, дӀаехош. Шайн гӀазкхи пенси дууш, цу гӀена а яра. Ӏалхан-Юьртахь вари, вари? Вара, дуьххьал Ӏалхан-Юьртахь маьждиг чохь, и нахана тӀуллаг гитта волавелла. И хӀо салам. Чохь и цхьа Пхьармат аьлла цхьа газа ю кхо чохь, хьуна юьзу. Аллахо кхел йойла цунна. И юкъе Ӏалхан-Юьртара, эцо хьехамаш бина, бина. И гӀо, маьждиг чу дӀахӀоьттина, иза Фатхьис аьлларг дагадогӀуш ду, видео даже ю-кх. Де дика хийла, Ӏуьйре дика хийла бахарх, цунах цхьа а мел яьлла яц шуна. Ассаламу Ӏалайкум ала деза дега а, ненга а, йишига, хӀун аьлла. И хӀун къамел ю суна-м ца, типа, хӀинца вай дайша тӀаккха дуьйцуш там бац, цӀог дойуш хилла-кх всю жизнь. Фатхьа Ӏавен, Фатхьа ца ма дийцалахь, Бато. Бехк ма. Ас боху, вообще цхьа иштта выглядит ма до, Фатхьис хьавен, Фатхьис ца Ӏамина, вайна хууш ца хилла, хӀун ала деза. ХӀинца Ӏарбо маттахь аьлча, деза хуьлуш, нохчи маттахь марша вогӀийла, Деле маршо хуьлда аьлча, сан и дай луш, и муха хуьлу те? Дала мукъалахь аьлча, деза ца хуьлуш, иншаллахӀ аьлча, дазлуш. АлхьамдулиллахӀ аьлча, сразу ялсаманин неӀарш хьаеллуш, Далла бу хастам аьлча, ца хезаш цигахь. И хӀу, нохчи мотт хууш воцуш волу Дела муха хуьлу? Дукха ду кхин хеттарш. Ади, хьалавала. Пайхамарца деши йоӀ яьллина аьлча, цец болуш нах бу-кх вайн юкъахь. Вот аят ду цу хьокъехь, 33-я сура, 37-й аят. Цу аятехь хьадуьйцуш ду цо, ялийра АллахӀа, ваша юкъара эхь дӀадоккхуш ялийтара ала ша шуьга бохуш. Прямо аят чохь ма ду и дуьйцуш, Зайнаб бинту Джахш, пайхамаран деши йоӀ. ХӀокхунна приёмный кӀантана кхо ялийна. Камера лата ца йина, Буту? АхӀа, ца йина, ца йина. Суна цхьа столик, цхьа компьютер йолуш, цхьа заставка ю-кх фонехь гуш. А, и мер. А, мегаш ду, Ади. Хочу сообщение еха суна, достойно ведите, он камеру малейте. Суна гуш просто, да, заставка ю-кх. А, им эффект яра. Ну, цхьана дийнахь накъост веана со волчу Францера. Ю, дӀадуьйцуш, дӀадуьйцуш. Аса элира иштта, пайхамарца деши йоӀ аьлла, хӀинца дукха хан йо шен. Яла ма ца йина цо. Ас боху, хӀокхахь аят ду боху аса. ХӀан-хӀа, и хуьлийла ма дац. Ма муха хуьлийла дац, аят хӀокху вайша аят доьшуш ву хӀокху. Ша телефон дӀатуху цаьрга аьлла. Цаьрга дӀатоьхна. Ваккхавац и машина чуьра. Мила вуй ваккхавеш верг? Машина чуьра цхьаъ ваккхавац боху вай. Со кхосса. Цхьа ван ма ца чу чохь дӀатаьӀа. Ва алейкум ассалам, Аслан, марша вогӀу. Альпинист, му. Короче, къарлуш вац со хьаша, пайхамарца ца яьллина деши йоӀ бохуш. ДӀатоьхна тӀаккха вукхунна. Ай, шен деги валлийла, шен деги, пайхамарх теш ца лоьцуш, шениг дӀакхехьара цо, со даьллачух тера ду, голос. Со дов даьллачух тера ду. Хьалаьлла цунна, со вайшинна дов даьлла хир дац, со харц волчун даьлла хир дац, в любом случае. Ахьа сан харц дерг дийцина хир ду. 100%. Со цкъа а дов доккхуш вац, сайн бехк болуш, со вала волуш. Хьалаьккха? Аса мехкхи хьалаьлла. ХӀо чу хӀу? Алитлахь нахана. ХӀо чу баха ма ца ло? ХӀара цхьа галъяьлла юкъа цара. Цо ша яйта, еза долу лахаре цхьа ши адам диллинарг тӀе таӀийчарна. Адам аьлча силуэт яц цхьа адам. Зезаг гулленаг и тӀе таӀаяьлла, хьалера йогӀу. Нахах эхь хета везаш дац, хьо хӀокху чу еача, хьо тхо йиш ю. Цхьанна кепара хьуна эхь хета везаш хӀума дац. ХӀокху чохь тхо шиъ ву, тхо шиъ и хьан ваша ву. Нахана юкъахь ду-кх вай. Наха лечкъо, къайладаӀа оьшуш кхузахь хӀума дац. ДӀадехкина хӀумаш, къайла хӀумаш вайна дац цхьаннех. И мила ву ахь лаьцна ник? Суна гама ца гой, мила ву те и ву? Цхьамма цхьа хӀума яздинчу тера ду хьуна, ас пропустить дина хьуна. А, 9 шо долуш. Ну, короче, 9 шо долуш, я, ну, хаза маттахь-м ца яздина цо, бакъдерг дийцича. Ну, короче, хьадисашкахь, в любом случае, 9 шо долуш цо ялийра дам ду, 32 сахьихь хьадис-м ду. ХӀинца дика ю хьуна фон пеш йолуш. Иша, цо яздинчун со реза вац, хаза ца дина, ну, дала, иша долуш, цо бер далин, 32 сахих хьадис дон цунна, догӀун дац цунна. 6130 сахих Бухари, 5133 сахих Бухари, 1422 сахих Муслим. ТӀаккха 65-й сура, 4-й аято, бусалба стагана бер дало магош ду, иза вай догӀун ма дац. Шун лахь вай дӀа а доьшур дуй, просто деша тамехь дац иза, зударша вахь муха хила. А, хӀинца яггих суна, ас удалить вина, блок вина, цунах бакъ дуй, хьажа, бакъ дуй, даций бохуш хоьттуш, адаме хоьттуш. Суна хӀун хаьа, вай цу хенахь хилла, например. Аха, аха, иштта ма ала, суна хаьа. Делла, суна хаьа. Суна хаьа, суна хаьа, Бухари, Муслим ву. Ялийна и къа хетта, ялийна и жим йисина, жим дола дан дацахь ялийна, тӀаккха ялийначул тӀаьхьа шен. Лай, лай, тамашийна ду. Сих ма вал, сих ма вал. 32 сахих хьадис ду, цо иша долуш ялийра. Цо и иша долчу хенахь дуьххьара брачный иза ночь эр ду-кх вай цунах, прямо Абу Бакр Сиддикъ волччохь. Цуьнан просто бух болуш сахих хьадисаш ду уьш. Царна дахам дац. Хьажа, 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 Буту, ладугӀа, жимма ладугӀа соь, а. Примеру, вайна и Къуръан, цу хенахь гучур даьккхина, подобие тому, цу тӀе Гучур ца даьккхина, Ӏусманас дагина-кх, ша даппа. Ну вот, тӀаккха вай цунна тӀаьхьа ца хӀиттийта яздина хӀумаш хир ду. Цу тӀехь и яздина далахь, например, со кийрахь бусалба дог ду, со тешаш ву, Делера салам хила, Мухьаммад пайхамар, примерно, и юкъадаьккхина хӀума дуй, примерно, и специально адам тӀаьхьа ца хӀоттийта дина, керста наха дина хир ду и, скорее всего. Ага, ага. И ша болу Ӏарбой буй, ша болу шайхаш, и дин дойуш берш. Цара как раз таки, не надо стыдиться нашей религии и то, что наш пророк женился на 9-летнего ребёнка. Мы должны это Женился-то одно, женился-то одно. Ас ма-аллара хир дуй, к примеру, до къахеташ, дӀаса хӀума кховдош, къахеташ. Къахеташ хилча, йоӀ, шен йоӀ хила, хӀара шена хьало, ша йоӀ санна кхиор ю хӀара волуш ца хуьлу, яла какого чёрта еш. Ва хьо тӀаккха тешаш волуш тера ду-кх цу, и хӀума дина. Не, со хӀинца хьажа, со соьга вийцина пайхамар вуй, и хьоьга вийцинарг санна, вай дайшка, наношка вийцинарг санна, со цунах тешаш вара. Но хӀокхара хӀун боху хаьий хьуна хӀинца? ХӀара хьадисаш дуй, хӀара дин долчара боху и. Ахьа и аса хӀуъа баха. Хьовсал, тхуна и пайхамар мегаш ву, тхо пайхамар бер далийна, цуьнца Ӏийна ву, тхуна эхь ца хета цхьаннех боху цара, иштта прямо хьа. Шайна эхь хетий боху, идите, короче, гуляйте, это наша религия, и мы её признаём, какая она есть. И всё, что сделал наш пророк, для нас это нормально боху. То есть дайша йоӀ царна. Ой, и бохуш ерг, хьо, сабар де, и бохуш ерг цхьа газа ю, царна юкъахь мел дукха гезаре ю. Вай тӀаккха вешан гӀиллакх, вай нохчий. ТӀаккха Бухари, Муслим ма хуьлу газа. Бухари, Муслим мила ву ма хаьа хьуна? Сабар де, хьо царах теша а теша, цара дуьйцуш бакъ хеташ Ӏаш ву-кх вуй. Ва хьуний суний дин хьадеанарг Бухари ву. Ва хьуний суний Бухарис муха деана хаьий тӀаккха? Ва тӀаккха собар де, тӀаккха ламаз муха до вай Бухари дӀаваьккхича? Ламаз, ас цу юкъахь ба, ас диканиг ду, гӀониг ду, ламаз дикачух дерг ду. Хьо ахьа царна ша дерриге дословно дагалеца ма ца оьшу. Вай ас Ӏам ма дина ша дерг, ва Къуръан чохь ламаз вообще название ма яц, Бухарис объяснить, хьадисаш царна деш ма ду вай ламаз. Къуръан чохь ламаз дош доций хьан? Хьажан, мила ву Хани эл ву, я Нани эл ву, весь исламский мир, если говорит, то из-за каких-то плохих людей наводит, вай бусалба дуй, Делан салам хилда, Мухьаммад пайхамар тӀаьхьахӀиттинарш, у него и наяву оли, хӀу оли, в реале тоже было язычников много. Не надо тут смуту наводить, тем более на моём эфире. Я свято верю в своего пророка. Остальное мне то, что они говорят, ас хьуна цу динехь доцург дуьйцуш хезий, сан ши копейка мах бац хьуна, смуту наводить еш, и доцург дуьйцуш верг ву цу динехь. Ас со до обращение. Кхета хьуна со ахь хӀун боху, со ахь хӀун боху кхета. Ну, вай цу динехь дерг дийцича, смута наводить еш елахь, да, дин вообще дийца а ца оьшу цхьанхьа а. Дин, цу хенахь хилла долу дика дин дуй, гӀиллакх, гӀуллакх, вай, примерно, Бусалба динехь гӀиллакх, гӀуллакх дац, сан ваша, вай нохчийн хӀума ду, бусалба динехь гӀиллакх дан ма дац, шича ялочохь, бер далочохь долу карабаьхкина. Жиммал нийса а ца гӀо, со иштта грамотный вац, со я деш а вац. ГӀиллакх нохчийн дош ду. Ӏарбошна вообще гӀиллакх бохург хӀун бохург ду ца хаьа. ГӀиллакх, гӀуллакх Ӏарбошна юкъахь дуккха а геза ю, царна юкъахь ю жиммал дош, дуккха а ледара хӀумаш. Цара нийса лела а ца дой, уьш дукха гена бевлла. Не, хьажал, лайца гӀиллакх муха лелор ду? Вообще, хьан лай вац? Цуьнца хӀун гӀиллакх лелор ду? Лайш болу меттехь гӀиллакх муха лелор ду? ХӀинца хьан лай вац хьуна доцу, хьадала-вадала волуш? Цуьнца хӀун? Хьан хьаьнга язъеш ву тебе и так грош цена? Нохчо хьаьнга яздина ду? Нелаш, цхьа нехан группе чу боху, петушица деш, хӀара цхьа хазахеташ, цхьа нохчийн мотт буьйцу, хӀара цхьа лайш ю-кх. Аша хьаьнга яздеш балахь. Нехан хӀусамехь шаьш хӀун лело еза а ца хууш, лайш муьлш бу хаьий? Уьш ю-кх уьш натурально. Не мне, мне всё равно, цхьа дуй, вай сиха ду хӀуманна, вай нохчий тӀе чехка ду, цхьа жимма остыть де, дикачу новкъа, к примеру, я тоже могу задуматься, делахь, хӀо чохь иштта, иштта ма дуьйцу, хӀунда аьлла цо шен шича, хӀунда аьлла, ни, важи, изи. Шича ялира, аят догӀу, 33-й сура, 37-й аят. А 50-й аят ду, сура «Союзники». Цу чохь Аллахо ден агӀор, ненан агӀор ши чой бало магош ду, кхидӀа и все далее, маьхчой ма бийца а ца буй цунна. К примеру, хьовсалаш, аса цхьа пример яьлла шуна. И данный момент хӀо дуьнен тӀехь вай мусульманский мир лел править еш ма бай Америка, Россия, уьш, к примеру, цара хӀуъу лела ма дой, они могут там дописать или цхьа хуьлий, суна мац шайнахьа дерг, может, Къуръан хийца, ну, нельзя цхьа дуй сразу, я не знаю, церан иштта, воистину иштта ду хӀара аьлла. Например, мел деана донести дини, Делан салам хуьлда, Мухьаммад пайхамар иштта ву аьлла. Всё, хватит, ла, Къуръан чуьра аят хийца йиш ма яц, хийцалуш дац бохуш хьадуьйцуш дацара вай хӀинца? Ой, делахь, ацу. ДоьалгӀа сура, 24-гӀа аят чохь карабаьхкина болу нехан зударшна наложниц помогош ду. ДоьалгӀа сура, 25-гӀа аят чохь даже бусалба йишах наложница мегаш ду. Просто ойла е цу хӀуманна. Наложниц бохург хьайна хаьа хьуна и дош хӀун боху. Хьо Къуръан деш хууш вуй? Ва дера ву, дагахь хьама хаьа суна шайн номерш царна уже, и ша долу Къуръан дагахь хьамина олуш лаьцна, ша долу хьадис, Къуръан. 65-й сура, доьалгӀа аят, берашца развод муха ян еза дуьйцуш ду. Вообще, со тӀехь хуьлуш базар яц, и прям ма-дарра, короче, дуьйцуш ду-кх шу чохь, тафсир деша Ибн Касири. ТӀаккха хьо нагахь со хьуна и ца тоьй? Сомневаться деш ву хьо. Ву сомневаться деш-м, со сомнение уже яц. И хӀума Делера ду аьлла, тӀелаца со мухьар вац. ХӀун хӀума? Жима бер дац, денош доладалаза долу. Цуьнца развод муха ян еза, муха дуьйцур ду Дала? Ас боху хьоьга, Дала и боху, Къуръан и боху бохуш, шайгара хӀумаш дуьйцуш берш дукха бу-кх, теша мегар дац. Ибн Касиро дина тафсир ду цуьнан. Иза Аллахо хӀара боху шуна аьлла. И Ибн Касиро дина долу тафсир дац, и къобалдеш вацахь, хьо бусалба вац. Хетий кхузахь проблема хӀун ю? Иза аятана тӀедогӀуш кхин а 33-й сура, 49-й аят ду. Цу чохь как раз таки и бераш дуй, и денош доладалаза долу. Шаьш царна тӀе куьг ца Ӏоьттинехь, и церан срок Ӏидда, и кхо бутт буй, уьш лар ца беш, дӀабохуьйту боху уьш. Боккха гӀурт ма буй. Ва бераш муха дуьйцур ду, вообще денош И муха эр ду алахь цаьрца развод муха еза? Значит, цара балош хилла-кх уьш. И балош хилли стопроцентный факт, 33-й сура, 49-й аят ю. Стопроцентно. Пайхамаро ялийна, 6130-й Сахьихь Бухари чохь пайхамаро ялийнарг ю как раз таки жима бер и Ӏайшат. Цу чохь хьадуьйцуш ду: «Я играла с куклами у пророка, у меня были подруги, которые играли со мной». Играть с куклами? Ага. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него, но он снова посылал их ко мне, и мы продолжали играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено. Но для Айши в то время было разрешено, потому что она ещё была девочкой, не достигшей зрелого возраста. То есть и денош доладалаза бер хилла-кх Ӏайшат. И цуьнца уже яздинчух тешаш вуй? Вай цу яздинчунах ца тешаш, бусалба ма ца хуьлу ма, и муха нисло тӀаккха? Вай вочу хӀуманах ма теша, хьан кийрахь нагахь санна бусалба дог далахь, вочу хӀуманах ма теша, может, ас баккхой там, может быть, изменено что-то, может быть, цхьа хуьлу. Вай аят изменить хьаьнга далур ду? Наш тхо тешу, буту суна хьо чохь гуш вац араваккха. Аравала со хьо чохь цӀиллиг цӀа. Со ваьхьар вац и хӀумаш дийца даже хьо чохь. ЛадугӀа. Со кхетон ахь бохучун, со первый, ас хӀара до того стресс хилла. Со иштта хӀара хӀумаш дуьйцуш, делахь хуьлийла дац я. Египтехь деша бохучара. Эр ду, буту ладугӀа, там эр ду, гӀазкхичун долу хьекъал вайгахь хӀунда дац, пример, ас цхьа пример. Со жима волчу хенахь, 80-е годы с армии меня посадили в тюрьму. Цу чохь цхьа директор хилла, цхьа боккха шишка вара. Цо ши хӀума долийра. Цхьаъ значение хотя не имеет, ас олу, тӀаьшка бара цуьнан, эс тӀе самарс яккха хьоькхуш. Цу тӀе меш хьалавелира цуьнан, шозлагӀа молиться дан волавелира. Шайн гӀазкхи «Воистину воскрес ву неӀдем» бохуш. И хӀунда долийна, а вдруг аьлла. А вдруг шу вай хӀара хан яц, цу надайн ма леладе гӀо хӀумаш, тешам. Не, со гӀо хӀумаш лелош ма вац как раз таки, хьан цӀе ца хаьа суна. Рамзан ю, Рамзан. Ас цхьа а эр ду, ас хӀунда бахьана аьлча, вай тешаш дуй, надо свято, искренне тешаш дезаш ду, а прям доцу и бах, вукху важа бах. Вай сенах тешаш ду вай? Вай сенах тешаш ду? Юххе даьлла хьо иштта ба, и ма де, хӀара ма де, Рамзан, вай сенах тешаш дезаш ду? Къуръанах тешаш дезаш дуй вай? Хьайн внутренний голос яц, хьайн внутренний код. Со внутренний, и как раз таки со внутренний голос, со разум, со са дац суна чохь долу, Дала чу кхоьллина долу. Цу сино хӀун боху хьуна? Иштта Дела хила йиш яц боху как раз таки. Ва иштта вац дерх, ой, Дела дахь ца ваьхьа со. К примеру, и даже цхьадолун бакъдерг и ала ца ваьхьа со, а вдруг иза сочиненный. Цу чохь дукха сочиненный хӀумаш ду, хӀорш дукха молланаш бу. Со ца ваьхьа. Рамзан, хӀинца хьажа, иза бухьа цхьаъ суна тӀе харцо кхуллуш ву, он врёт бохуш. Ас цхьана меттехь аьшпаш биттина, цхьа меттиг ахь хьагойту, со таг вац, хьалавала, иза Рамзаниг хьо хьала ца ваккхало, хьо тӀе а таӀе. Хьавола, мичахь дийцира ас харц дерг? Мегар дац, иштта долу хӀумаш тохула дов даха. Не, ас боху, ма нахана юкъахь суна тӀе харцо кхуллуш ма вуй, бало бух боцуш. Мегар дац, мегар дац. Ас цӀеллиг вара, цӀа ца дийцина доцург, сайн бух бало къамел ца. Хьавола, хьалавала, мича метте, просто язда ма хьуна ас олу. Ма противно меня слушать, да? Сон противно тебе слушать достоверные сахих хадисы и тафсиры Корану, которые Ибн Касир делал. Наилучший толкователь Корана все, вообще в истории. Самый мощный толкователь, самый мощный тафсирш деш верг. Он противный, цо дезинаш дон, ас дуьйцург дац, он противный. Суна тӀе ма татта. Суна тӀе ма тетта. Ас хьоьга просто чу чохь дерг дӀадеша, и суна аса ца яздина, хетий, и язбинарш Бухари, Муслим, Ибн Касир, уьш бу. Хьайн претензия шаьш цига е, и претензия цига е ма ца ваьхьа шу цхьа а. Цига е, суна ма е, суна петушица ма де, не, группе чу дуьйли. Короче, завистью там. Короче, полностью растёкся по канавам. И он хадис придумал такой. Это равносильно тому, чтобы отникяхать свою мать, короче. Если кто берёт кредит, это такой же грех, что совершить зина с матерью. Интересный, да, этот момент. Укусить отца коренными зубами, отникахить мать. Почему нам на отца и на мать идёт вот такие? Потому что он своего отца и мать-то в вечный ад отправил. Седьмое небо, пока твое место не остыло, это расплюнуть, когда ты пророк и пиздобол. Бисмилла, бисмилла. Бисмилла, бисмилла. Пророк же своего родного отца и мать в вечный ад отправили вместе с Аллахом. У них, короче, вместе с Аллахом. На седьмое небо, пока твое место не остыло, это расплюнуть, когда ты пророк и пиздобол. Астагфирулла, астагфирулла. Осуждаем, осуждаем. 32 плюс, Аллах воскресил. Короче, пророк же своего отца и мать отправили в вечный ад. Вместе с Аллахом. Договорняк у них был. Короче, я тебя сделаю пророком, но я твоего отца и мать в вечный ад отправлю. Не там, не перечь. Скажи другим, где, если тебя спросят, где твой отец и мать, скажи, что они в вечном аду. И он это сказал. Аллах же связывался с ним по сотовому телефону. Помните, с такими антеннами были. Вот поэтому связывался, и Аллах ему говорил, что нужно передавать ещё через этого, как его звали, Жабраиловича, да. Жабраилович тоже голый, который приходил с пророком, спал. Ну, смотрите, человек, который в вечный ад отправил, ты называющий себя пророком, ради которого создана вся вселенная, вся галактика, вся звёздная система, солнце, всё вокруг, что мы видим, не смог, видите ли, просто пару словечек замолвить за своего отца и мать. Это вообще не, вообще в любом обществе такой человек опущен, вообще его звать никак. Потому что сегодня я, простой человек, знаю, я 100% уверен, что если бы наступил такой день, в котором меня любой бог, Аллах, Кришна, Яхве, Будда, Иса, без разницы, говорит: «Видишь, твои родители, вижу, они идут в вечный ад, но ты идёшь в вечный бордель совокупляться с большегрудыми гуриями, у которых грудь не будет отвисать. Вечно будешь совокупляться, и у тебя будет вечный стояк». Я бы такого божка послал бы нахрен со своим публичным домом и пошёл бы со своими родителями в ад. Вот я такой, я себя знаю. А вот это муха ваш, пророк, это что за чёрт? Алло. Пару словечек замолвить не смог. Да, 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 это пророк называется. Ну, ну, ну. Астагфирулла, астагфирулла. 32 плюс, Аллах воскресит, осуждаем. उधर से जाओ, उधर से जाओ। मैं जापर तक जाके आऊंगा। खलास, खलास। खलास, खलास।